Hello. We're back at it again. Oh my. Okay, we just beat the fuck out of Piedmon, and we don't know what happened after. Garurumon, traitor. まさか俺が裏切り者と呼ばれる羽目になるとはな。俺はお前ほど主を信じていなかった。それだけのことだ。ずっと気になっていたの。主って一体何なんですか？ Pretty important question to ask. そうよ。それにどうして生贄が必要なの？みゆきちゃんもなんでミコって呼ばれてるの？ Yes. 往生際の悪いやつだ。お前は負けたんだ。これ以上ボコボコにされたくなかったら。私が負けた。私が負けただと。だからお前たちは無知で愚かだというのだ。 I'm kind of surprised they went with like Watashi in that scenario. I feel like that character is I feel like that would have been a really fun place to use Washi. Like just some sort of pronoun, like self pronoun that refers to the kind of self pronoun that old people use. 待ってミノルくん。みゆきちゃんがまだ祭壇にいるのよ。さあ、儀式を始めようぞ。我らが主よ。か弱き我々が Why didn't we just kill him? この祭壇より。 Why was nobody like, you know what? Maybe he's better off dead than struggling. ダメだ。たくまくん。おい、待てよ。何する気だ。霧に飛び込むのか。無茶だ。たくま、行こう。みゆきを助けよう。 Period. 待てよ、たくま。あんな霧の中に突っ込んだら。 I just said, yeah. みゆきちゃんどころかたくまが死んじゃうよ。 Wow, Saki really just said, fuck Miyuki. 見殺しにはできないよ。だからってこれじゃあなたが犠牲に。そんなのダメよ。そうだ。みゆきのことは私の問題だ。たくまくんをも失うことになったら。戻れる保証がないのは分かってます。でも動けないみゆきだけが飲み込まれるよりマシなはずだ。大丈夫。みゆきを連れて絶対に戻るから。バカ野郎、死にに行くようなもんだろ。待てって。たくまさん、ダメ。ごめん、みんな。行ってくる。 And I'm pretty sure that's the end of the part. Oh, not quite.
They're all fucking gone. 私は What the fuck? ガルルモン、待ってくれ。どこへ行くんだ。勘違いする。俺はまだお前を許したわけじゃない。今回は手を貸したがな。それはあのピエロ野郎が My disgust for the clown boy over there. だったら次はどうなるかわからん。出会った瞬間にお前の喉元を食いちぎるかもしれないぞ。俺の心にはまだ迷いがある。まだお前の近くにもとどめ Garurumon really is such a drama queen. Like, girl. 止めるんじゃねえ。 I'm going! Don't try and stop me. ガルルモン。 Okay, Diva. こんなのってないよ。たくまさん、あのもう。 Oh my fucking god, he fucking did. Except. Oh. 誰だ。欲しい欲しい足りない Very nice. 欲しい欲しい力知識存在魂心すべてをよこせ。ダメ。そこにいてはダメ。こっちへ来て。 あれ、ここは。たくま。ハグモ、よかった。無事だったのか。うん。たくまも無事でよかったぞ。気がついた。たくまさん。みゆき。私のことがわかるのね。暗闇に取り込まれずに済んで本当によかった。 Hello? Miyuki? She's talking now. みゆき、おしゃべりできるようになったんだな。うん、一緒にいたのにずっと黙っていてごめんなさい。あれでも精一杯だったの。みんなの言葉に反応したくてもできなかった。私はこの世界の主に魂を半分奪われていたから。世界の主に魂を。私とたくまさんを取り込んだあの霧、あれは主の力の一端。私はずいぶん昔にあの霧に取り込まれて、もうどれくらい経ったのかな。 Let's just say it's been a long time. 意志を奪われ、私は魂の半分を主に消費され続けていた。そして魂の残り、かろうじて主に捕まらずに済んだもう半分。それ
れが獣神の世界でたくまさんたちが出会った私なの。春が守ってくれていなかったらとっくに魂の残り半分も食い尽くされていたわ。私だけじゃない、たくまさんもさっきは危ないところだった。もしかして Why doesn't she just refer to Haru as Renamon? Like, we know. We been knew. Like, you don't have to hide it. いえ、きっと私よりも深く魂や命、存在のすべてを食い尽くされていたと思う。そっか、ギリギリのところだったんだ。 Close call. みゆき、助かったよ。霧に飛び込んだ時、みゆきが消えちゃうかもってただただ必死だった。だけどよく考えたら僕だって霧に飲まれたらどうなるかわからなかったんだよね。助けてくれてありがとう。こうして話ができてよかったよ。お礼を言うのは私の方で。私今まであなたたちの役になんて立ってなかったのに。それなのにたくまさんは自分の身を顧みず私を助けようとしてくれた。私こそありがとう。そんなあなただから。いけない。主が私たちの居場所に気づいたんだわ。なんとかしないと。天に輝あなたの星よ。歌？なんでこんな時に？いにしえよりのぬくもりは消えず。これ攻撃されてるのか？みゆきも歌ってる場合じゃないよ。隠れないと。待てよ、みゆきのこの歌、どこかで聞いた。この世界痛まの子はね響けり。みゆき、待ってくれ。まだ聞きたいことがたくさん。光が。And what have we learned so far? What have we learned? 世界が再びつながった。Mm-hmm. 逃さぬ。巫女よ。巫女の力にて、取り戻さなくては。力、知識、存在、魂、心。彼方のすべてを我が血肉に。逃さぬ。Oh my. And that was part 7. たくま、忘れ物はない？ Oh, MILF. Oh my god. What was I gonna say? I refuse to believe there's like 5 more parts. I think it goes up to 13. There's so much left of the game. It's kind of ridiculous how much game there is. When now we know who the master is. He's like, I mean, this is spoilers, but like, you know, it's kind of going in that direction anyways. Like, obviously the master is the final boss.
We don't know who he is or what he is. We just know he is. So うんないよ本当キャンプのしおりは also this is like one of the only times we see Takuma 山の方 in で this 急に sort of 涼しくなること way. もあるし Normally he's just a portrait in the レインボー bottom. カラーとか上着も大丈夫だって母さん寝る前もさっきもちゃんと確かめたんだから確認は何度やってもいいんだからだってさ確か Whoever the voice actress for this mom is, they really ate with her because I've met like Japanese I don't want to call them housewives, but I've met like Japanese women with children. They really do sound like that. Like whoever this voice actress is, she ate. あとバスの中でスマホ見すぎるのもダメ車酔いするからねああわかったわかったそれから Ah, まだ何かある Mak-chan. の Okairi. ズボンの内側にお守り縫い付けといたからお守りどういうことどうしても困ったことがあったらそれを見なさいわかった僕もう子供じゃないんだけど He just like me for real. He uses Boku. あら母さんにとってタクマは Boku is 今 such 子供よ Boku is such like a cunty little pronoun. And I'm gonna go into detail about it. Because Boku feels sort of like a prince sort of deal. But also women in like music will say it. So I feel like Boku is such a good gender neutral but like mask leaning pronoun, you know? 母さんもう時間ないから僕行くからねダメよタクマ戻っていらっしゃいタクマタクマ Haha. You spelled something wrong. タクマタクマタクマ She ate. She ate. That voice actress, she ate. だから忘れ物なんてしてないってどうしたんだよ母さんタクマ起きて You'll spell me wrong? What does that mean? Elaborate. I don't be knowing. よかった起きたあぐもん夢か夢タクマ大丈夫 ああうん This chapter is already peaked, by the way. The rest of this chapter is kind of mid, unfortunately. Wouldn't you like to know? I would, that's why I'm asking. ここどこだ僕にもわかんないよ気づいたらここにいてタクマが倒れてたんだでもなんでこんなところにいやそれより僕は何をしてたんだ Gay? In my chat? 忘れちゃったの No way. ごめんなんか記憶が曖昧で僕
僕たちがここに来る直前のこと覚えてない？直前？何も覚えてないのか。僕たちはまずみゆきを助けるために廃工場に行ったんだよな。そうそう。そこで、そうだ、ピエモンと戦って勝ったんだ。It makes you feel weird. けど Oh my. みゆき Do が急に tell. 飲み込まれて。僕たちはそれを追いかけた。そしたらなぜか音楽室みたいなところに出て、そこでみゆきと会ったんだ。よかったんだ、クマ。 Did you just call him Charmander? That's literally Goku. ああ、そうみたい。ってそういえばみゆきはどこに行ったんだ？僕にもわかんない。僕が気づいた時にはたくま以外誰もいなかったぞ。あれこれ考えるのは後だ。まずはみゆきを探そう。みゆきどこに行っちゃったんだろう。 Yes, from Dragon Ball. I don't know if you're being silly. I thought we were making jokes. いや、いきなりはやめておこう。奥の方は木が生い茂ってて薄暗いし、何があるかわからないから。それにしてもなんか変だな。変って？なんだろう、この森違和感があるっていうか、いつもと何かが違うような。それなら僕にもあるぞ。アグモンも何か気になるのか？何が気になるんだ？今の声って。たくま、僕にも聞こえたよ。あっちだ。たくま、あそこ見て。みゆきが倒れてる。みゆき。ここは私。 I'm gonna hold your hand when I say this. たくま。 Because you called Agumon Charmander よかった。 instead of Agumon, I made a joke saying that that's literally Goku. でも私たちどうしてこんなところに。 Do you get it now? 本当に大丈夫そうだね。いや、もしまた前みたいにちゃんと話せなくなってたらどうしようかと思って。心配してくれたんだ。当たり前だぞ。みゆきも僕たちの大事な仲間だからな。たくまさんとアグモンにそう言ってもらえて私嬉しい。それにこれまで私たち兄弟によくしてくれて本当にありがとう。 Hold on, does she truly believe that Haru is her brother? Maybe because she was only half there, she's like, well, maybe this little guy really is my brother and not Renamon. 僕はそうしたかったからそうしただけだから。僕もたくまと一緒だぞ。私も私の意志でたくまさんにお礼が言いたかった。私たちって同じことを考えていたのね。そうだったのか。今までみゆきとこんな風にちゃんと話したことってなかったね。でもここに来る前の場所で
はちゃんとおしゃべりしてたよ。 So true, だっ Agumon. たし、ゆっくり話したわけじゃないからさ。そっか。 Okay, I'm glad you get it now. はじめまして。 I'm glad I had to painstakingly explain that for you. うん。それじゃあ改めて、よろしく、みゆき。アグモンもよろしくね。よろしく、みゆき。それでたくまさん、アグモン、ここは一体どこなの？ごめんなさい。私、ぼんやりしてた時のこと、あまり覚えてなくて。謝らなくていいよ。それに、実を言うと、僕たちもまだ、ここがどこなのか、はっきり分かってないんだ。でも、森がいつもと違ってなんか変なのは分かってるぞ。そういえば、さっきもそんなこと言ってたよな。アグモンは何がいつもと違うと思ったんだ？この森、僕たちみたいな奴らの気配が全然ないんだ。It's アグモンみ empty. たいなやつらって。うん。ファルコモンやドラクモンや他のみんなの気配も全然しない。それってどういうこと？それは僕にもわからない。けど、ファルコモンたちの気配も他の奴らの気配も何にもないなんて、やっぱり変だ Well, よ。 oh, damn. I'd gotten into character too. Well, I most certainly don't have to act like that because I most certainly do not love that. 廃工場に向かう途中にも森があったけど、あそこには花なんて。I think it's really funny that it took Takuma all this time to be like, oh yeah, the red spider lilies are what's weird about this place. Because it's like, what? I feel like it's a pretty standout. I think it's really funny how for like a lot of the characters, they're like, let me think about what the professor would do, as if he knows anything he's fucking doing. タクマ、これからどうする？ああ、うん。僕もそれを考えてたんだ。ここでじっとしててもどうにもならなそうだし、かといってむやみに歩いて迷ったりしても大変よね。敵の気配はしないけど、先に僕が見てこようか？二手に分かれるの？そんなの危なくないかな？そう言われると、タクマ、どうしたらいいと思う？Mak-chan, should I uncensor your message? That shit's stupid. That is actually so funny. やっぱり3人で一緒に周辺を調べてみるのがいいんじゃないかな。 Interesting. I've never had that happen before. I can see why, like, the auto mod would do that. I think it's just like, I think it just saw like ethnic descriptor and then noun. 私も。そうと決まれば。と言っても、どっちに向かえばいいんだか。 Listen here, white chocolate. 見て見て。 You're walking on thin ice. Especially after what happened last time. そこ、明るくなってる。本当だ。さっ
言ってるみたい。よし、ともかくあの光の方向へ進んでみよう。I have a lot of reptilian friends, actually. Are any of them single? Do they have big cloacas? Familiar, why is it so familiar? きっとなってるけど。いや、ちょっとこの辺りの景色に見覚えがあるような気がして。でも単なる気のせいかもしれないから。ほら、いつもの校舎の近くの森にもこんな風に彼岸花が咲いてたろ。それで見覚えがあるだけかもしれないし。そうかな。僕はこんな景色見たことない気がする。似てるけどちょっと違う。たくまさんが覚えてる彼岸花の景色はもっと別の場所のことなのかな。 Excuse me, bitch! I said, do you have a single reptilian friend? And does said たくま reptilian friend have a big この cloaca? 場所がどこなのかたくまさんは知っているの。もしかしたら、いや、多分きっと。たくま急にどうしたんだ。たくまさん待って。二人ともこっちに。 Just because they're lizards doesn't mean their cloacas are bigger than anyone else's cloacas. That doesn't answer my question. Anyway, hi Donkey. Why did I put this as the title? This was the title from Tuesday and I didn't change it. On Sunday when I was streaming, we were playing Three Houses and the title was This is not Digimon. やっぱりそうだ。 So on Tuesday I was like, well, this is actually Digimon and I just didn't change it. 僕らはこれを通って神社に行って、それからあの世界に。たくまさんそれってもしかして。 Just to catch up anyone who wasn't paying attention, me included. 僕たちは Takuma, Agumon, and Miyuki are in the real world right now. They're no longer in the digital world. ここは So アグモンが住んでいた that's where we are right now. After that little scene that happened, they came back to the real world. それじゃあここは。とにかくトンネルの先へ行こう。それで全てはっきりするはずだから。待って。たくま待ってよ。ここは。僕こんなところ初めて見た。そうだよ。この景色だ。 Oh, full circle 神社に moment. 向かう前のこの Right where we started. 変な霧だってもうない。僕の予想は間違ってなかったんだ。ここは The real world, so hell? Yes. 帰ってきたんだ。あの世界から出られたんだ。えいい
そうだよ、そういうことだよ。へえ、ここがタクマの住んでた世界なんだ。よかったね、タクマ。ありがとう、アグモ。びっくりしたし、ちょっと変な感じだけど、タクマの世界に一緒に来られるなんて、僕なんか嬉しいかも。僕もだよ。よかった、成功したんだ。成功？それってどういう？覚えてない？あの音楽室でのこと。音楽室？そういえばあの時。そうだ、思い出してきた。みゆきが歌を歌って。 Real world doesn't have Bancho Leomon. 0 out of 10. それ True. はみゆきがやったってことなの？あそこで If it makes you feel any better, there are at least なんとかタクマ big さん hairy を men 助 that けることができ exist. たの。それじゃあここへ戻ってこられたのはみゆきのおかげだってことなのか。うまくいくかどうか自分でも自信なかったんだけど、大丈夫だったみたい。本当によかった。ちょっと待って。Hee haw. Is that what your emote is? Where do I start? What about the others? 僕はみ Where ゆ are きのおか they? げで戻ってこられたんだとして、他のみんなは？わからない。私の歌にどれくらいの力があるのか自分でも試したことがなかったから。 Oh my god. What is it? Azura died in 2016. Miyuki born in この世界に来た頃と 2022. Welcome back, Azura. あの歌はね、私の家に代々伝わっていたものなの。あの歌が向こうの世界とこっちの世界をつないでくれるの。タクマタクマ、あっちの方なんかいる。まさかピエモンたちが。 Yeah, would you like to say something? この気 Can you 配 hear は her purring? 僕たちみたいなのじゃなくて、タクマたちと同じ Okay, 人 go 間の away. 気配だ。My cat doesn't want to say hi. でも人間の気配ってことはもしかして。ミノルさんや葵さんたちの可能性もあるよね。アグモン、どうなんだ？そこまではわかんない。 Oh my. I want to check something. アグモン、ミキ、このままもう少し進んでみよう。 God, there's so much dialogue. I don't understand why it doesn't tell you how much time is on one of these files. It just tells you the time that you save and the date, which is really weird. Like, I want to see how long it took me to finish my original file, because I enjoy this game, but oh my god.
There's like so much dialogue. 本当にミノルたち以外の人間がいた。ああ、これで今度こそはっきりした。ここは間違いなく元の世界 How we feeling about the dude on the left? He's like, I think if he was like 30 pounds heavier, smash. そうですね。でもみゆき、どうかした？ I guess. Let me edit that statement. If he was like 30 pounds heavier or lighter, smash. 気になることがあって。He's sort of like in the middle. He's like a dad bod, which is like good, but also like I'm not gonna say anymore. I said what I said. 春のことかな。離れてたら心配だよね。 Smash after a burger. After you have one or after he does? それはもちろん心配だけど、今っていつ Ooh, なんだろう。 this is the big question. When is it right now? 私ずっとぼんやりしてたから時間の感覚もわからなくってちょっと気になって。確か僕たちがあっちの世界に行ってから1週間くらいは経ってるはずだけど。 たくまさん、ちょっとまずいかもです。あっちの人たちがアグモンの方をチラチラ見てる気が。そうだった。 I'm surprised none of them were like, 急いで隠れて。 oh yeah, Agumon is not たくま、 a normal creature. 言ったろ、こっちの世界じゃアグモンはすごく珍しいんだ。もし見つかったら大変なことになる。でも少しの間、僕とみゆきがあの人たちに話を聞くまでの間だけだから隠れてて。わかったよ。少しの間だけだからね。ひとまず見つかる前になんとかなったかな。そうだね。それであの人たちに話を聞くって言ってたけど、何を聞くの？まずはこっちの世界で僕たちのことがどうなってるのかを確認したい。僕たちやみゆきが何日も行方不明になってたんだ。絶対に騒ぎになってると思うんだけど。そうだよね。とにかくあの人たちに話を聞いてみよう。 All right, well, let's talk to the dude we were sexualizing. Oh, it's been going on all right.
Do, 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 do. Also, why didn't Takuma just check his phone? Like, you literally could have just looked at your phone and been like, oh, damn. It's the same day, but like 3 hours later. My little meow meow. You want to say something? What? Okay, fine. Takuma is just like not connecting any fucking dots right now. This dude said, yeah, the shrine is fucking broken or like in ruins, even though we've seen the shrine for one. And now he's talking decades. It's been decades since the shrine was broken. Right, what do you have to say, diva? Hey, I haven't seen y'all before. It's not safe to lollygag. Am I done here? Now I gotta talk to old lady. My goodness. Only natural after all those disappearances. That would have been about 50 years ago. Miyuki looks like a girl who disappeared 50 years ago. And she has the same name, the same last name. I wonder who she is. I can never remember which prefectures they say are like the equivalent of country bumpkin rural areas. Honestly, the prefectures that you don't know the names of are probably that. Like, I feel like there's a really big scale for country in Japan. You could have like light, like LATE country, where there's like one big city and then the rest is like farmland. So if you want to do something, you either have to go to the city, and if you don't have it, you have to go somewhere else. A computer? Yeah, so if anyone hasn't pieced it together now, Miyuki's like 60. Oh my god, I could finally make that fucking joke that I was gonna make the other day.
Can I still make it? Hold on, I don't know if that's spoilers. Yeah, it's fine. Yeah, because the joke I was making the other day about like, oh yeah, 3 houses in Digimon Survive are like the same game because we have a little girl character, um, and she's a lot older than she actually is. Ha ha ha. And I couldn't say that part because Miyuki's like older. Oh my god, Maku-chan. Bye. Heart emoji. Yeah, so Miyuki's like 60, but it's not in like a, oh, she's like 60 years old, but she just looks that way. She is still like 8 or 10, however old she is, because the time in the digital world is a lot slower, and they'll give us like a easier metric in a second, like at the end of the chapter or something. But like Miyuki doesn't know what computers are. Basically, 3 houses. そういうわけじゃないんだけど。言いづらいことなのかな。言っても信じてもらえるかどうか。僕はみゆきの言うことなら信じるぞ。もちろん僕もだよ。それに What is it? I can only remember Saitama because it's the name of One Punch Man. I think it's also close to Tokyo, 確かに。 if I remember correctly. あのね、たくまさん。私、こっちの世界に I don't think I've been to Saitama. ずっと変な感じがしてたの。ここは確かに元の世界なのに、なんだか私の知らない場所みたいで。それってどういう。たくまさん、今って何年なのかな。そりゃ今は西暦2020 It's 2020. 2020。やっぱり違うんだ。違うって何が違うんだ？ That's weird. It's weird that the game is set in 2020. The game came out in 2022. Like, それ what? 何かの間違いとかそんなの I noticed that about the copyright as well. So I'm assuming it's because the copyright was made in that year, and maybe they had written this part of the script already. それにコンピューターって何？私そんなの知らないよ。周りの風景もさっきの人たちの服装も全部 Oh my god. 私の知ってるのと違う。 Thank you for mentioning that, Miyuki. I've been holding on to this, but if you look at all like the character designs, I can actually show you. I think like their outfits are sort of modern, you know. Like Takuma's wearing like a jacket with jeans and like running shoes. Kaita's wearing like two long sleeves and then like cargo pants and boots. Like Aoi has like sort of preppy fit going on, and then you look at Miyuki and it's like this sort of like old-timey dress. She got like the Mary Janes on with the long socks, and then Haru is in suspenders and a dress shirt with the little shorts. I love their designs because of that. Like from the beginning, like the first time you see them, it's like they look different. どういうことなのかな。まさか時間の流れが違うせい。どういうこと？アグモンたちの世界とこの世界は時間の流れが違うみたいなんだ。実際僕たちはあっちの世界で何日も過ごしたはずなのに、こっちではほんの数時間しか経ってないってことになってて。ここは私の知ってる元の世界とは時代が違っちゃってる。
したらいいか。みゆき、みゆき、顔色が悪いみたいだな。どこかで休んだ方がいいと思うよ。そうだな。校舎までもう少しだからそこで休もう。みゆきももうちょっとだけ頑張ってくれる？ You know what? I get Miyuki. Like, imagine being like half alive for like 50 years after getting kidnapped to some other world, you know? Like, we'll go in order. She gets like kidnapped to this other world. Is like running away from these monsters. Loses her brother, しかし becomes half alive, spends like 50, 60 years ここ half alive and like barely conscious. 私が And then when she gains full consciousness again, she comes back to the real world and she realizes it's been like 60 years and all the people that she knows are dead or gone or like old, you know? これからどうする？ Like that is a really, and you haven't changed. Like she hasn't changed since the day she left, basically. Like that's traumatic, you know? Like that is a lot to put onto a character. ってこと？ All right. 探索って、 Wait. まずは先生を That's 探して like the opposite of the first season of Digimon. In that months could pass in the digital world and it'd only be a few days IRL. てもらった方がいいのかな。また I think it's the same. It's the same here. Where 何をするにしても、まずは the game will give us a metric right in not too long, but I'll just tell you. Over the course of like 3 hours, I think it is, it's like 10 days in the digital world. So, もし誰かに見つかったら大騒ぎになるんだよ。 does that mean time's moving faster or slower? たくまさんの言う通りだわ。僕もう嫌だ。 I guess faster. In the digital world, it's faster, but also things don't age in the digital world. 大丈夫なんじゃないの？さっきはそれでごまかせたけど、学生たちはさすがに気づくと思うから。なあ、頼むよ。先生を探して何か事情が分かったらなるべく早く迎えに来るから。仕方ないな。本当にちょっとの間だけだからね。よし。それじゃあアグモンは建物の陰にある茂みのあたりで隠れてて。おばあさんと違って学生たち相手だとぬいぐるみじゃないのはすぐバレるだろうから。くれぐれも気をつけて。いいな。かくれんぼみたいだね。かくれんぼか。僕頑張って隠れてる。 Okay. Agumon, you're so silly. 頼んだぞ。じゃあ僕たちは校舎に入って情報を集めながら先生を探してみよう。 Yay. I can do a free battle, but I don't have access to my other units, I'm assuming. It's only Edamon too. Oh, I can do the Mugen recollection here as well. I guess it still counts as the school. Fuck off, bot. Fuck off, Clanker. Tall boy. Brown hair boy.
Sorry. My mic fell. Boyish girl. Okay. Braided girl. Girl, she doesn't have any braids. Miyuki, どうかした？あ、急にテレビがついたからびっくりしちゃって。おお、誰かがリモコンでつけたんじゃないかな。ニュースみたいだけど。Yeah, Miyuki knows what a TV is, but not a computer. それに色までついてる。大きな町の電気屋さんで見たときは。And she didn't have color TV. They really said, this girl looks like a butch lesbian. I wouldn't call her like a butch lesbian. I'd call her like a lesbian, yeah. But like, あっちの世界に行ってから時間が経ってないんだな。 I don't know. そうだね。けど Like the twink version of a butch. 私があっちの世界に行ったのはもっとずっと前。What is it? Futch? That one's funny. There's a really big disconnect for me たくまさん、あれ where it's like, What? oh yeah, 50 years ago, that was black and white era. Because it's literally not. That was the 70s. ニュースに映ってる現場って Like, they あ had の神社の下 color なんだ。 images, they had TVs. I'm pretty sure they had remote controls too. 課外キャンプの So I think it's really weird for it to be like 50 years. Even 60 years is 持っ like ていたんだ。 weird. You know, you'd have to be in like the 50s. You can't go back to the 40s because like they were in World War II. And it's like, well, you could, but then you'd have to like, you bring it up, right? You would bring it up. たくまさん、 Yeah, ニュ Futch. ース Femme Butch. Fusion is just a cheap tactic to make weak aesthetics stronger. あのロープウェイっていうか廃線になっていたロープウェイで事故。あのロープウェイ見覚えある。これってまさか。地滑りで廃工場が倒壊。付近の道路が寸断されている。ってこの場所。たくまさんも見覚えあるよね。あるも何も。ここは僕らがさっきまでいたピエモンと戦った場所じゃないか。やっぱりそうなんだ。そういうことなんだ。そういうこと？ Can you spell it out? Miyuki, Hardly the first time I felt so clueless. 順を追って話してほしいんだ。わかった。そのためにもたくまさん、どこか他の場所に移動しよう。わかった。ここじゃ他の人に話を聞かれるかもしれないしな。
Oh my god. I just realized I did one of these. 誰かに聞かれる心配はなさそうだな。Like, um, when I was living and working in Japan, I went on a school trip with like camping basically. I don't know how I forgot that, but honestly the building did kind of look like this one in the game. It was sort of like this like older school building with a couple like new features. それはそうだよね。 Or like kind of like a school building. It's very much a mixed facility because there's like an onsen in there. There was like dorm rooms and classrooms. Casually mentioning you lived in Japan. Yes. Um, that is true. I didn't mention it before. I swear I've talked about it before. But yeah, I lived and worked in Japan for 2 years. And yeah, I worked at a school. So I was teaching English as a second language, which was fun, but I didn't really want to do it anymore. But I did have a lot of fun experiences, like the one I was just talking about, where we did that little camping trip. That was cool. The betrayal. No, Donkey, I'm so sorry. If you come over, I can give you a little kiss, and hopefully that'll be enough to get you back on my side. Teehee. 霧。そうどちらにも霧が立ち込めてた。何かが起きるときは必ず霧があたりを覆ってたの。ということは、あっちの世界で霧が出ているところには悪いことが起きて、そのうちこの世界にも影響が出る。そういうことなのか。 Oh my goodness, I just remembered. I looked at your profile the other day because we were talking about age in the last stream. You're not even old. You're definitely in smashing age range. ことを知っているのは私とたくまさんだけ。 Ahaha. つまり止められるのは私たちだけしかいないの。それってつまり、いや待って、冗談だよ。 We have to go back. そう。みんなを助けられるのも私とあなた、たくまさんだけ。私たちがあっちの世界に戻ってみんなを助けないといけないの。だからって、 Damn. 何ができるんだ。 If you're crumbling into dust, can I mix you with silicone or another similar material in order to make a toy that is very fun? Teehee. Teehee. あれは皆世間に代々伝わる力なの。私ならもう一度二つの世界をつなげられる。みな世間に代々伝わるって、それじゃあのおばあさんが言ってた集団失踪事件で消えたみな世間のお嬢さんって。うん、私のこと。やっぱり。それじゃあみゆきとハルがあっちの世界に行ったのは50年も前。 Teehee. そういうことになるね。 Oh. Anyway. Donkey, how are you? みゆきの受け継いだ不思議な力っていうので、あっちの世界に戻れるかもしれないのは分かったけど、もし仮にまたあっちに行けたところで霧が相手じゃ。あの霧を操っているのは主なの。主って。
私から魂を半分奪っていた主。あっちの世界で子供たちを飲み込んでるのもその主なの。 God, that reminds me of the girl that had her late boyfriend's ashes put inside a glass toy and got caught with it 私があっちの世界にさらわれた時、 got caught with it 他にも in たくさんの子供が at the 同じように airport. さらわれたの。 How? If it's glass, 私は how? 最初はただの偶然なんだと I mean, that would have made it through. けど違ったの。 What's it called? 主の狙いは巫女 Like の the 血脈。 metal screening. ミコ But, girl, もしかして time and place. 私が水瀬家が受け継いできた聖なる力、それが欲しい主は何百年も待ち続けていたの。恨みを晴らすために。たくまさん、お願い。私、主の因縁を断ち切りたい。あの子、春を救うためには主を止めたいの。止めるったって、一体どうすれば。私にもわからない。でも、何もし I ない don't remember it, but she was like, 何より私、 oh my god, I can't. 一人ぼっちにはさせられない。 I'm shocked to have read that. I haven't heard in a while. それに、 Yeah, I wanted to take him with me 流れていけば in his 世界だって favorite place. みゆきの言う通り。 Wow. けど Wow. Me and who though? Like, who's trying to be obsessed with me like that for real? I can't leave them. 僕だってみんなを見捨てたくなんかない。 I want what they have. Okay, pull up. Ahaha. 僕なんかに何ができるって言うんだ。僕はただの中学生で、みゆきみたいな特別な力もない。あっちの世界で必死に戦ってきたけど、本当はアグモンがいるじゃない。今までだってたくまさんはアグモンと一緒に危機を乗り越えてきたでしょ。たくまさん、お願い。そこにいるのタクマか。え？おお、やっぱりタクマか。無事だったんだな。先生。 Smash. まったく、戻ってきたならちゃんと報告してくれ。ずいぶん探したんだぞ。野獣馬だか本当に行方不明だかわからない学生もいて、今大変な状態なんだ。すみません。タクマはミノルたちと一緒に行動していたはずだな。他のみんなはどうしたんだ。それにその子は。私はその。 Oh no. 実は僕、みんなとはぐれて道に迷っちゃいまして、この子に案内してもらってたんですよ。ね。そうなんです。
私ここが地元なので。そうだったのか。とにかくお前だけでも無事でよかった。他の連中も無事だといいんだが。 What time is it? とにかくタクマはこのまま校舎に待機して You know what? I think it's break time. 騒ぎが落ち着くまでしばらくここにいた方がいい。まったく崖崩れだけでも大変なのに。 So we're gonna leave this smashable man on screen for a couple of seconds. I'll be back. I'm gonna lay down. But you should go drink some water. Have a little snack maybe. And get up and stretch. I'll be back in a few minutes.
Hello. I got really comfy. 崖崩れだ I け did not want to get out of bed. 他にも何かあったんですか？崖崩れが起きた現場の古い神社の方で熊だか喋る化け物だかが出たって、とんでもない騒ぎになっているらしい。化け物？それって。ああ、 My bad. いや、もちろん言葉を喋るってのは何かの間違いだとは思うと。 Digimon sure doesn't は shit. 気が動転してたんだろうな。 Anyway, 喋る化け物って。 what's up? I'm EP. I should not have laid down. いや、 That was my mistake. I got too comfy. 隠れてる。たくまさん、まさか。たくまさん、私。 I have a bad feeling about this. いや、決めつけるのはまだ早いよ。ミノルたちのうちの誰かがファルコモンたちと。 I'm EP. Oh man, I really don't want to go to sleep. それなら私たちみたいに他の人に見られないよう隠すんじゃ。それにこっちの世界に戻る直前、最後の最後まで私たちの近くにいたのは。それって、もしかして。二人ともどうした？心配なことがあるなら今のうちに先生に。みゆき、今すぐ確かめに行こう。おい、二人ともどこへ行くつもりだ？先生、ごめんなさい。どうしても行かなきゃいけないんです。 Want something fried, お待たせ。 like some chicken tendies or something. 僕待ちくたびれて。悪いけど話は後だ。今はすぐに神社に向かわなきゃいけないから。なになになに？ハグモン、急いで。 Glasses boy. Why his eyes look like that? たくま、みゆき、待ってよ。うわ、今のなんだ？着ぐるみじゃないよな。 I wonder if there's a burger themed Digimon. I know there's a burger Yu-Gi-Oh monster. さっきのあれ、なんだったの？ I don't know about 化 Digimon. け物だろ。あんな暴れててさ。たくまさん、今の聞いた？ああ、これは思った通りに。 Yeah, I don't think so. 急ごう。 Wouldn't you know, Donkey? Are you not the Digimon anime connoisseur here? ああ、こっちにも化け物。うわ、たくま、大丈夫？てて、焦りすぎて足滑らせた。けど大丈夫。おーい、お前さんたちどこへ行くつもりだ？そっちは危ないからやめとけ。たくまさん、 Yametoke. わかってるけど。転んだのか？大丈夫か？たくまなら僕がついてるから大丈夫だよ。 I'm like 9,000 years old. I fell off with the anime after season 4. ああ、もう。みゆき。 I mean, I feel like most of the Digimon were introduced pretty early. You know, I feel like a lot of the new games don't really introduce new Digimon, or even like any of the new like series will only introduce like a line
or two. 私は一体なになに、こんな時にコスプレ？ Damn. 裏の祠も倒壊して大変不安定な状況です。野獣馬は前に出ないで下がって。人間ども、しかもこんなにたくさん。どういうことだ。あの時私は渦に巻き込まれ、主が私を裏切ったというのか。なんだお前は。こっちを向いておとなしく。うっとうしい。うわたくまさん、この音。それにこの気配。たくま、敵がいるよ。たくま、あれ見て。やっぱりピエモンがこっちの世界に来てたのか。They mostly just take existing ones and add mecha or metal or rage or something to the name. True. 裏の祠？それがどうかしたのか？ちょっとそこの君たち、危ないから下がって。やばい、下がって、みんな下がって。なぜだ。私は主様に忠実に仕えてきたというのに。それなのにどうして。 Why is this to be my fate? I felt that. ピエモン。みゆき、近づいちゃダメだ。あいつどう見たって正気じゃない。ピエモン、あなた間違ってるわ。なんだと。私のどこが間違っているというのだ。あれは主はあなたの思っているような存在じゃないの。そんなでたらめを言うな。みゆきに手を出すな。たくま、何するの。 You know what? I fuck with Takuma for doing that. I really do. 人間の子供の分際でこの私に歯向かうだと。許さん。もう許さんぞ。私の邪魔をしたこと、ここで後悔させてやる。お願い、少しでいいから話を聞いて。私を騙して何をしようとしているかは知らんが、その手には乗らん。違うの、お願いだから私の話を聞いて。みゆき、前に出ちゃダメだ。でも One thing I do like about this chapter is that now that Miyuki can like speak her mind, this chapter like focuses on her and really gives her the opportunity to be her own character outside of her relationships. You could, because like previously she didn't really have a character. She was like defined by her relationships, you know. But now she, being nowhere near those other relationships, she gets to be her own character, and I think that was a really good choice. ここは別の世界だから。お前の言うことなど誰が信じるか。でたらめだ。何もかもでたらめだ。主を冒涜する者はこの私が許さん。アグマ、
準備はできてる。まずは邪魔なそいつらを血祭りにあげる。それから巫女、お前を主のもとへ送ってやる。悪魔来るよ。分かってる。悪魔戦うぞ。 All right. Let's beat his ass for a second time. I'm not gonna get the mega here, am I? うわやっべえ、これマジなんかの撮影？いや、これマジなやつじゃないの？あの小さい方とかリアルすぎるって。ええ、ちょっと写真。君たち危ないから下がって。 These are the kind of people who would record fights in school. 愚か者ども。Damn. That was a good one. Damn. Double homicide. Oh my god. That hurted. That shit hurted. What? I got my ass beat. Oh my god. I was gonna say is that I have to do this fight with some shitty Digimon. Let's just get my big bitches. Alright. I'm alive. But that shit kinda hurted. Okay, this is a defeat boss map. As well. Is it 1, 2, 3? Wait. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So I'll move over 2? Or wait. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay. Should have 4 move, right? And then 2 range. 1, 2, 3, 4. 1, 2. These are. What's your personal? Ignores a monster's poor affinity. Also increases physical attack, special attack, and speed 1 rank. That's actually kind of crazy. Damn. Ow. Alright, counter. That would have been really good.
Okay, cool. 僕の番だね。 I also need to see Piedmon. What? Oh, he has 0 move. He had 4 before. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I'm gonna come over here. If I can get a kill with Tuskmon, that would be really good. Oh, you're weak to fire. No. This is significantly less, though. 942 versus 1208. This literally kills. Cool. I don't know if that attack bonus is going to be, like, huge or anything, but it might be nice. Capricious lad. これでも食らえ。 みんな離れて。本当に危ないから近寄らないでください。 Is he still 0 move, or will he move? He still has 0. Golden Wings raises damage dealt by light attacks 2 ranks, and fire resistance 1 rank prevents sealing. That's pretty good. Oh. That's not very good. I'll take it, I guess. Oh, your neutral attack has 3 range. Holy shit. That's really good, actually. You can counter direct attacks. Excuse me. What is it? 1, 2, 3, 4. Oh, wait. Let me change so I actually have... movement. There's a few battles like this over the course of the game, especially like the late game, where you kind of need the extra Digimon. $85 is pretty good. And for like the free Digimon, do I have? Anyway, for the free Digimon, it's better to just get them. Damn, this didn't do anything.
Get them to mega as soon as you can, basically. Are you so for real right now? That was a one shot on a block. That's actually insane to me. Wait, you know you're facing that way. This is where Metal Greymon is a little better. Oh, you resist fire and dark a really huge amount. Nice. Oh my god? Why was that almost a one shot? That was a front attack. You like Andromon? You like clankers? Oh my god, Donkey. I never would have pegged you for that kind of person. Alright. Piedmon is dead again. Oh, perfect enlightenment slab. I think I got one of the mega ones recently. I should check. Excuse me. Android Dussy. Wow. I don't think I'm into robots like that, unfortunately. Yeah. Because of like I think robots in like a kink sense are not interesting unless you really show me the robot parts. Otherwise they just look like humans. あんなに傷だらけなのに。そんな力が残っているのか。なんてすごい執念なんだ。お前たちよくも Well, I know. I think like protogen, like furries, I think those are really good. Sort of related, ワグモンだけじゃこれ以上どうしよ but うも。 I have seen some pretty good art about like protogens, and I think I have seen some robots, but いくらだって I don't know. I'm just a girl. ワグモン。やっぱりみんなが仲間が一緒じゃないとダメなのか。二人とも諦めないで。みゆき。私が扉を開くから、その隙にピエモンを。扉。見込め何をする気だ天に輝
の白い光、これが巫女の力。たくまさん、今です。うわー何をする。決まってる。このまま向こうの世界に返すんだ。やめろ、やめろ。たくま、大丈夫か？ああ、僕は平気。よかった。たくまさん、私決めたよ。Oh my god. This is 決めたって何を？ this is one of the points in the game where you can actually change the outcome. Um 私が言ったこと覚えてる？ it's funny. I think I can show you. えっと I'll say it before I make a decision though. そう。あの祠は主にとって重要な場所なの。今まではあの祠のおかげで主の力がある程度抑えられてたんだけど、 You can kill Shuji? No. I mean, 霧側の島を kinda. そう長くはかからない。霧が島を覆い尽くす。そんなことになったらみんな怖い霧に飲み込まれちゃうよ。もう時間がないの。あっちの世界にもこの世界にも。このままにしていたらいずれはこの世界にも大きな影響が出てしまう。僕はどうしたらいい？お願い、力を貸して。この世界を、みんなを守りたいの。この世界を、何より仲間たちを守って。そして私も。主は私を奪い返そうと狙っているはずだから。僕はたくま、 Why is the game lagging, bro? This is literally a PNG. Oh my god, Cleo. The path branches off here. Yeah, we're saving. That's so funny to me. Oh. We normally don't get the options set up like this where it's usually like top left right instead of top right bottom. Okay. The top and right ones are essentially the same thing. This one will actually give you a different one, and I'm gonna show it to you right now. Oh, that's wrathful. Interesting. Oh, that is too. Oh, okay. So I'm gonna show you this one because it's really short. 僕は絶対ない。あっちの世界には戻らない。たくま、 Yeah, get his ass, Agumon. 仕方ないじゃないか。もう限界なんだよ。あっちの世界
界にさらわれてから僕だって必死に頑張ってきた。それは全部ここに帰ってきたかったからだ。なのにまたあっちの世界に戻れっていうの。それはみんな一緒だと思う。だからこそ今タクマさんの力が必要で。僕はそんなに強くない。なんでそんなこと言うんだよ。たくまは弱くなんかない。それは一緒にいた僕が一番知ってる。だってずっと一緒に戦ってきたじゃないか。僕だって何度もたくまに助けられたんだ。それはアグモンが強いだけだよ。僕は何もしてない。そんなことない。僕が強いって言うならそれはたくまのおかげだぞ。そうだよ。アグモンが強くなるのはタクマさんとの絆のおかげで。それはタクマさんの心が強いから。だからこそアグモンは。それはたくま。It's from his mom. Actually, I want to see if I can read that. 大丈夫? Hold on. 大丈夫? 事故があったってニュースを見て心配してるの？なんとかなんとか終わっちゃうだいね。は？終わっちゃう。超終わっちょうだいね。Anyway, to translate, are you okay? I saw on the news that there was an accident. Is it over? I think the last part is a little hard for me to read. I don't know what it says. Something to that effect. Okay, she just said it. I kind of ate that up. I got most of it. It was 事故があったってニュースを見て心配してるの。She just said it. What did she say? 連絡ちょうだい。I was like, it's like ちょうだいね。ちょうだいね。I kind of ate that up. Oh, is that first kanji Oka? Oka-san? Yeah, it is. It means mother. ごめん You can also read it as haha. アグモン。 Not in the funny haha 本 way. 当にごめん。 Writing haha in Japanese is W. Like the English letter W. Yeah, some people refer to their hello, I'm on auto. Some people refer to their mom. There's like a weird rule about referring to your parents to them. Like if you're talking to your mom, you probably say okasan. But if you're referring to your mom to someone else, usually you're supposed to say haha or like, you know. せいじゃない。僕が悪いから。僕たくまとお別れした方なかったな。
So I'm like basically Japanese because I like know everything. Like wow. ごめん。いいんだ。たくまが一番したいことをしてほしいから。違う。本当は僕だってアグモンともっと一緒に。でもこれでバイバイなんだよね。大丈夫だよたくま。心配しないで。僕たちが必ず何とかするから。主を倒して世界を守ってみせるよ。あっちの世界は僕のふるさとだしね。僕たちが何とかしなきゃ。たくまはこっちで元気に。アグみゆき、そろそろ行くぞ。きっとみんなも待ちくたびれてる。そうだね、アグモ。じゃあなたくま、元気でな。たくまさん、お元気で。待つ。アグモン。アグモン。アグモン。 Oh my. After they were gone, I went back home.忘れ物ない？うん、大丈夫。さっきもちゃんと確かめたんだから。だってたくま、お弁当忘れて遠足に行って泣いて帰ってきたことあったじゃない。やだな母さん。それ何年前の話だよ。もうここへは帰ってこられないのよ。大丈夫なのね。うん、大丈夫。お友達ともちゃんとお別れはしたの？uh, それじゃあそろそろ行こっか。ねえ母さん、何？僕ずっと母さんの子 I 供 think it's funny how Takuma is also like a mommy's boy, same as Rio, 母さん but they're like very different kind of mommy's boys. 世界が滅亡しても。バカね、大丈夫よ。何があっても母さんがたくまだけは守ってあげるから。そっか。なら安心だね。Sounds like America, actually. さあほら、行くわよ。Game over. So that is
one of the bad endings, I guess. All right, load the one we were just playing. Yep, the everyone dies route. Oh, saves right here. Okay, well I can skip the dialogue up until the, what's it called? The actual choice. Oh, it's right here. Um All right. There we go. Now we can actually play the game now. このままになんてしておけない。たくま、それじゃあ僕 Yeah, たちと if you pick this one or the top answer, ああ、もちろんだよ。 uh あっちの世界に戻ってみんなと一緒に戦おう。 you get to continue. I don't really know what the difference is. だから僕はみゆきを手伝うよ。 Maybe it changes like the mega evolutions that you end up getting, but I'm not sure. たくまさん、 I only ever got 必ず2つの世界を守ろうね。 who the fuck is it? War Greymon? So I don't know if it would actually change anything. まずはどうすればいいんだ。簡単だよ。白い光に飛び込んであっちの世界に帰る。 All right, I think this is where the part ends. 隠れないように。 This is one of the shorter parts, like one of the shorter chapters in the game. Oh my な god. んだよ、こんな時に電話って。って、母さんから。まだ鳴ってる。ごめん、ちょっ This と is 待って funny. て。そんなに慌てなくても大丈夫だよ、たくまさん。もしもし、母さん。あ、たくまお母さん。たくまが帰ってくるのってさ、明日だっけ明後日だっけ？ I really like this. 預かってたプリントどっかやっちゃって、お母さんもたくまのこと言えないわね。あ、明日だよ。明日には必ず帰るから。それくらいで電話してくるなよ。ほんと。 This is a cute little interaction. どうしたの？泣いてるの？そんな、泣いてなんか。バカね。泣くほど寂しいんなら素直にそう言えばいいのに。 She's so い sweet. つまで経っても子供なんだから。よし、わかった。明日の夕飯、たくまの大好きなカレーにしてあげる。 Screaming and crying and throwing up right そ now. うよ。だから元気出してもう一頑張りしてきなさい。 One thing I really do love about this game, despite how long it is that a lot of the payoff is so good. Like with this as like a prime example, it's very sweet. ごめん、みゆき。一つ訂正させて。みゆきを手伝うって言ったけど、あれ、間違ってた。手伝うんじゃない。僕たちの手で。 All right. 一緒に。 Speaking of this chapter being really short, I'm gonna end stream once we get to that end, that proper end. Should just be a few more minutes. それじゃあ、今度こそ戻ろう。 Just a little heads up. みんなが待つあの世界へ。
Oh. Me too. 歩ける。ミカ、戻ってきた。今度こそ、我が、よりしろとして。Yep. That's the part. We did the entirety of part 8 in like an hour. It's a really short chapter. Okay. Well. Oh, what should I say? I don't know. EP. Anyway, that's it for today. We did the entirety of part 8. The next couple parts are still pretty long. We have like 4 or 5 left. But yeah. I'll be back either Saturday or Sunday. And we're going to be playing Three Houses. So I'll get a little break from Digimon. But yeah. Not sure what to say. Anyway, thanks for coming. I appreciate you being here. Thank you for the chats. And I will see you sometime this weekend. Bye.